الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون. इन आयात का तर्जुमा ये है कि और सब्र Demin okuduğum ayetlerin meali şöyledir. Sabır ve namaz ile dua edin. Ve kesinlikle bu aciz, kibarlık edenler dışında diğer insanlar için zordur. Yani onlar inanırlar ki biz mutlaka Rabbimizle mülaki olacağız ve kesinlikle ona döneceğiz. Yüce Allah'ın yakınlığını elde etmek için hangi temel gerçeğe Yüce Rabbimiz bizim bu ayet-i kerimede bizim dikkatimizi çekmiş ise ve diğer Kur'an-ı Kerim'in ayetlerinde dahi dikkatimizi çekmiş ise o aciz ve kibarlıktır. Kur'an-ı Kerim'in bütün buyrukları, bütün emirleri ve yasakları, Allah-u Teala'nın rızası için gerekli olan bütün emirlerin temeli aciz ve inkisar yani kibarlıktır. Yahut şu da şöyle de denebilir ki Yüce Allah'ın buyruklarına amel etmek kibarlığa götürür insanı. Gerçek bir mümin eğer buyruklara amel ediyorsa kesinlikle onda kibarlık söz konusu olur. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam ve yaziduhum huşu'a kelimelerini izah ederek der ki Yüce Allah'ın kelamı onlarda kibarlık yaratır. O manada bir mümin şöyle bir iddia ederse ben Allah-u Teala'nın kelamına inanıyorum, onu okuyorum, ona göre amel eden birisiyim diye iddia ederse o zaman lazimen Kur'an-ı Kerim'in talimatlarına göre onun ibadetleri ve onun diğer amelleri dahi amellerini yerine getiremez. Kendi zatında aciz ve kibarlık olmadıkça yahut onun acizi ve kibarlığı ancak kendisinin bu buyruklarının en yüce mertebelerine ulaştırabilir. Peygamberler bu gayeyi yaymak için, insanlara bunları yerleştirmek için ve kendi durumlarından bunu göstermek üzere Yüce Allah tarafından bu dünyaya gönderilmeye devam ettiler. Ve onların en yüce örneği biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in güzel örneğinde görüyoruz. Hz. Mesih Mevud aleyhisselam bu konuda bir yerde der ki Yüce Allah çok merhamet edicidir, kerem eyleyendir ve her bakımdan insanı besler, ona merhamet eder ve bu merhamet neticesinde o kendi gönderdiği ve Resullerini gönderir ki dünya ehline
günah hayatından necat verirler. बहुत खतरनाक बीमारी Ancak kibir जिस çok इंसान में tehlikeli पैदा bir हो जावे, hastalıktır. उसके लिए रूहानी Hangi मौत है। insanda bu hastalık olursa onun için manevi bir ölümdür. माया मैं यकीनन जानता हूँ कि ये बीमारी Ben kesin biliyorum ki bu hastalık मुतकब्बर शैतान adam öldürmekten daha kesindir. Mütekebbir, kendini beğenen Allah şeytanın dostu olur. Çünkü kibir de şeytanı küçük düşürdüğüydü. Onun için müminin şartı şudur ki onda şart kibir olmasın. Aksine inkisar, aciz, kibarlık onda bulunsun. Ve bu Allah-u Teala'nın peygamberinin özelliği olur. En fazla Allah-u Teala'nın memurlarında ve mürsellerinde bu olur. Çünkü onların kibarlıkları son mertebe ulaşmış olur. Onlarda son derece kibarlık olur. Ve en fazla Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in zatında bu özellik vardı. Kendisinin bir hizmetine soruldu. Kendisine karşı, sana karşı nasıl muamele yapıyor Resulullah? O dedi ki, asıl gerçek şudur ki benden daha fazla o bana hizmet ediyor. Benim kendisine hizmet edeceğime. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin ve barik ve sellim innaka hamidun mecid. İşte güzel ahlakın ve kibarlığın en güzel örneği budur ve bu doğrudur ki akrabalarda hizmetçileri olur onun etrafında bulunan. Onun için her birisinin kibrini ve tahammülünü görmek isterse onlara sorabilirsiniz, hizmetçilerine. İşte budur Resulullah'ın örneği ki ümmetinin dahi bu örneği benimsemeleri emredilmiştir ümmetine. Kur'an-ı Kerim bize buyruklara göre amel etmemizi söylüyorsa onun en güzel örneğini Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in zatında bizim gözlerimizin önünde olur. Kendisinin ibadetleri बातें हैं तो इसके वो आला तरीन मयार हैं जो खुदा ताला फरमाता है en yüce şekildeydi ibadetleri. Allah-u Teala der ki ilan et. Benim kendimin hiçbir şeyim yoktur. Benim ibadetim yalnız ve yalnız ibadetlerim Allah içindir. Ben kendi zatım için hiçbir şey elde etmiyorum ve elde etmek de istemiyorum. Aksine Allah-u Teala'nın rızası benim gözlerimin önünde olur. Benim hayatımın gayesi yüce Allah-u Teala'nın zatının etrafında dolaşır. Kulinna salati ve nusuki ve mahyaya ve mamati lillahi rabbil alemin. Bu ilan öyle bir ilandır ki bunun en yüce mertebesine kendisi dışında başka birisi ulaşamaz. Ve sabır söz konusu olunca yüce Allah'ın bu buyruğuna وَمَا يُلَقَّاهَا اِلَّا الَّذِينَ صَبَرُوا وَمَا يُلَقَّاهَا اِلَّا ذُو حَظٍّ عَظِيمٍ yani zulümlara göğüs germelerine rağmen bu makam öyle insanlara nasip olur ki onlar çok sabredenlerdir. Yahut Allah-u Teala tarafından kendilerine hayırın en büyük payı verilmiş olur. Ancak bunlara bu mertebe nasip olur. Biz Resulullah'ın siretini okuduğumuz zaman evdeki zorlukları ve sıkıntıları bedensel olarak अपनी जमात पर आने वाली मुश्किलात और तकलीफों में भी kendi kişisel sıkıntıları ve cemaat olarak gelen sıkıntıları üzerinde sabrın en yüce örneğini ve sabrın en yüce mertebesini biz yalnız ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in zatında görüyoruz. Kişisel olarak
görür, bakınız Taif और ये सब्र का nasıl मुजाहरा sabır करते हुए gösterdi ve bu sabrı göstererek को तबाह होने से बचाया bir şehir बावजूद कि अल्लाह ताला şehrin yok olmasına mani oldu. Halbuki Allah-u Teala kendisine seçim verdiydi, hak verdiydi ama sabrın sonuydu. शहर वालों की Yaralanmasına rağmen şehrin इस कौम को तबाह नहीं करना। yaramazlıklarına rağmen dedi ki hayır bunları ben yok etmeyeceğim. Yok olmalarına izin vermeyeceğim. अगर आप Razı değilim. मानने वालों ने कौम पे जुल्म Sonra किया eğer था, kendisine inananlar आपको kavmin zulümlerinden खास लोगों के लिए, खास üzülerek लोगों के लिए बद्दुआ की belli bir kavim için beddua तो आपने edin diye ricada bulundular. दरखास्त को ये नहीं Hazreti कहा कि Resulullah onların bu ricalarını कौम की हिदायत kabul etmedi. O kavmin hidayeti için dua etti aksine. Ve böylece अपने kendisine inananlara dahi kendi örnekleriyle, ameliyle, duasıyla sabrı telkin etti. बदुआओं से नहीं, Asıl हिदायत की दुआओं से öc सही बदला hidayet iledir. Kötülük dualarla değil, sabrın en güzel örnek göstermesiyledir. की मिसाल है। Ancak तो हर मौके पर sonra acizin örneğidir. Her zaman, आपकी जात में her yerde, kendi zatında biz bunu görüyoruz. Onun bir örneği. मैंने दी है। Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın bir iktibasında ben ileri sürdüm bir örneğini. Onun için en güzel örnek Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yakınlığını biz bunu burada gördük. Ki Allah-u Teala onu elde etmemizi bize emretmiştir. Değişik emirlerde bulundu Allah-u Teala. Bunları yerine getirin. O zaman bana yaklaşırsınız. लेकिन Ancak इन अहकामात के साथ इस नमूने के bu साथ buyruklarla birlikte, एक इस रसूल की भी bu निशानी örnek हमारे ile birlikte कि ये कुर्ब öyle bir şey de ileri sürdü. Bu yakınlık, Allah-u Teala'nın yakınlığı चलना उस वक्त हासिल होता ve है onun örneğine göre amel etmek insana आजिज़ी और इनकिसारी aczı ve kibarlığı benimsediği zaman kendisine nasip olur. Bu mertebe आजिज़ी और इनख्तियारी ancak आजिज़ी और इनकिसारी aciz olanlara nasip olur. Kibar olanlara nasip olur. उस शख्स के उस पर चलने से मिलता है जिसने अपने रोब से मुतासर हुए एक कमजोर आदमी को कहा था Her kim zayıf birisine dediydi zulme. Ben de senin gibi bir insanım. कही Bir kadın, और वो ऐसी और kadının sütünü emdim. आम लोगों की तरह जिंदगी Ve o da normal bir yemek yerdi. Normal bir hayat geçirirdi. Niye normal insanlar, alelade insanlar gibi. Yani Hazreti Resulullah को भी अल्लाह ताला फरमाता है कि तुम kendisine inananlara dahi Allah-u Teala der ki sizler dahi ताकि खुदा ताला aciz olun कुर्ब हासिल हो। ki Allah-u Teala'ya yaklaşabilirsiniz. जो मैंने तिलावत की हैं Bu ayetler, demin okuduğum ayetler, आजिज़ी इख्तियार करते हुए ayetlerde खुदा ताला आजिज़ करने के तरीके बताए गए। benimseyerek Allah-u Teala'ya nasıl yaklaşabiliriz onun yolları beyan edilmiştir. Allah-u Teala der ki Allah-u Teala'ya yaklaşamazsınız eğer kendinizi la şey mehz इंतहाई मयारों को हासिल करने की कोशिश zannederek acizin en yüce mertebesine ulaşmazsanız, नहीं चला जा yok sayarak kendinizi Allah-u Teala'nın yollarında yürüyemezsiniz. Onun buyruklarına göre amel edemezsiniz. Eğer acizi bir şey, aciz ile, kibarlıkla onun lütfunu elde etmeye çalışmazsanız, dedi ki aciz olarak के उसूल के लिए onun अल्लाह ताला yardımı için जो मिसालें फरमाता है çaba sarf edin. Allah-u Teala değişik kavimlerinin örneklerini ileri sürer. Bazen direkt olarak emir buyurur, bazen kavimlerden bahseder. बाद लोगों Eski kavimlerin durumlarını bizzat beyan eder. Bazı kavimlerin durumu öyleydi. Eğer böyle olmasaydı ıslah olabilirlerdi. Bunda müminler için dahi bir ders vardır. Yalnız direkt olarak size bir emir verilmiştir. O yalnız o sizin için nasihat değildir. वो तुम्हारे लिए Kur'an-ı Kerim'de bulunan her zikir sizin için bir vasiyattır. यहाँ भी
फरमाता है Burada dahi der आजिज़ी ki इख्तियार करो और kibar olun. उसके फजल के हासिल करने के लिए कोशिश करो Ve onun lütfunu elde etmek için Kurmaya- çaba sarf edin. कि आजिज होकर Dedi ki उसकी मदद aciz olarak onun उसके फजल yardımı, से मांगो onun lütfunu elde etmek için dua edin. की रूह को नहीं समझोगे İsteyiniz. İsteyinu ruhunu anlayamadığınız müddetçe hayra ulaşamazsınız. İsteyinun ruhu o zaman sizde doğacak, ne zaman aranızda huşu olacak, सिर्फ और सिर्फ ये एहसास aciz, होगा kibarlık olacak. कि मेरी कोई खूबी Yalnız şu his olacak मुझे किसी नाम ki का benim हकदार hiçbir नहीं बना hayırım bir mükafatı elde etmeme vesile olamaz. Yalnız Allah-u Teala'nın lütfudur ki eğer bana lütfederse o zaman benim dünyam ve ahiretim süslenebilir. ये मदद Onun için Allah-u Teala'dan bu yardım कि ऐ खुदा aciz olarak dileyiniz. Ya Rabbi, हमारी मदद को आ kendi rahmetinle, lütfunla bize yardım et. जिससे तू राजी हो जाए Ve öyle yollar bize öğret ki sen onlardan razı olasın. बातों के भी Öyle yollar bize öğret ki मुझे पसंद ibadetin ve sabrın ki sen onları sevesiniz. Sevesin. रसूल के लिए Seversin. तो मुझसे मदद Dedi मांग ki रहे bu हो lütufları elde etmek için आजिज़ी दिखाते हुए benden yardım istiyorsunuz. O zaman aciz olarak sabrın en yüce mertebelerine ulaşmaya लुगत वालों के çalışın. नजदीक अहले लुगत के नजदीक Lugat ahalisine göre वकार के साथ sabrın anlamı vekar ile को बर्दाश्त करना किसी किस्म का yaygara yapmadan sıkıntılara göğüs geçirmek, kabul etmek ve şikayet etmemek. तकलीफ और मुश्किलात Bazılarına göre आराम और आसाइश की हालत में sıkıntılar durumunda ve refah durumunda arasında bir fark yaratmamak. Her durumda Allah-u Teala'dan razı kalmak. Sen neyle razıysın biz de ondan razıyız demek. खुदा ताला की रजा Yani tam kanaat ile Allah-u Teala'nın rızasına razı olmak. अपनी वफा Her durumda और मजबूती ईमान को kendi vefa खुदा ताला के लिए कायम रखना ve imanın kuvvetini Allah-u Teala'nın rızası için kuvvetli tutmak. जुड़े रहना Allah-u Teala'dan yalnız onunla birlikte अल्लाह ताला kalmak की ve ona बताई güvenmek. पर मजबूती से Allah-u कायम रहना। Teala'nın söylediği talimata kuvvetli bir şekilde bağlı kalmak. सब्र की हालत है İşte अल्लाह budur ताला फरमाता है sabrın durumu. कि अगर तुम कायम Ki bunun रहोगे hakkında Allah-u Teala der ki तो मेरे फजल eğer हासिल bunu करने yaparsanız benim lütuflarımı elde edenler olursunuz. Böyle sabır durumunda yapılan dualar, edilen dualar sizi benim lütfumun varisi haline getirir. Allah-u Teala kendi ilah sahibi kullarını zayi olmalarına, kullarının zayi olmalarına izin vermez. Tam inkisar तो वो Allah-u ऐसे Teala सब्र का बदला भी जरूर देता है ya Allah-u Teala güveniyorlarsa böyle bir sabrın karşılığını da verir. Böyle bir sabır söz konusu olur da o zaman sizin dualarınız Allah-u Teala dualarınızı mutlaka kabul edecektir. बैठ नहीं जाना Sabır ederek बल्कि oturmayacaksınız. सलात का भी हक अदा करना Aksine salatın hakkını da vermelisiniz. सलात Ve salat nedir? Namazdır, जो आदमी चलते फिरते करता है dualardır. खुदा ताला के आगे झुकना भी है Allah-u Teala'nın önünde eğilmektir. खास करने की आजाना तो Acizane bir şekilde dua etmektir. फरमाया इस किस्म की Allah-u Teala'nın lütfunu वही अदा कर सकता है talep etmektir. Böyle salatın hakkını ancak आजिज़ी की राहों tam पर olarak चलने वाला। aciz yolunda yürüyen yapabilir. Onda kibir, zerre kadar kibir olmasın. अनानियत और बड़ाई का कुछ नहीं है। Bencillik ve büyüklük olmasın. Zerre kadar. सलात नहीं है Onun namazı जिसमें namaz değildir. Her kimde bunlar olmasa ister namaz kılsın ama Allah-u Teala ona aldırış etmez. Allah-u Teala उन्हीं सब्र करने वालों और नमाजें पढ़ने वालों की दुआएं और दुआएं करने वालों की परवाह करता है sabır namaz kılan ve dua edenlerin dualarını kabul eder yeter ki aciz olsunlar. Ve ऐसा ताल्लुक पैदा किए हुए हैं
Allah-u Teala ile öyle alakaları olsun ki hiçbir zaman bozulmasın. Bu zamanda özellikle Hz. Mesih-i Mevud Aleyhisselam'a Allah-u Teala dedi ki senin aciz yolların Allah-u Teala'nın hoşuna gitmiştir. Bu aciz yollarıydı, acizane yollar ki ilerlemenin yeni kapılarını açtı. Onun için biz Hz. Mesih Mevud Aleyhisselatü Vesselam'a inanan insanlarız. Biz eğer Allah-u Teala'nın lütuflarını elde edecek isek, biz eğer Allah-u Teala'nın yardımından payı almak istersek, biz eğer sabrın meyvelerini yemek istersek, kendi dualarımızın kabul edilişini görmek istersek, aciz olarak müstakil bir şekilde Allah-u Teala'nın önüne eğilmeliyiz. Bu gereklidir. Ancak budur bizi şeytani kuvvetlerden koruyacaktır ve budur ancak bizim imanlarımızı kuvvetlendirecektir. Ve ancak budur bizi Allah-u Teala'nın yakınlığına verdiren. Ancak Allah-u Teala der ki zannetmeyiniz ki bu aciz ki kolay bir şeydir. Birçok inatlar vardır. Dünyanın hırsları vardır. Dünyanın birçok eğlenceleridir dünyanın ki insanın ilerlemesine mani olur. Allah-u Teala der ki İnnaha la kabira. Bu kolay değildir bu iş. Çok zordur. Demin zikrettiğim bütün işler ve onun dışında da birçok söz vardır, iş vardır. Sabır ve salahatı tam ruhlarıyla birlikte ve aciz olarak Allah-u Teala'nın ibadetinin hakkını vermemize mani olur. Unutmamalıyız ki Allah-u Teala ister ki onun kulu sabır ve istikamet göstersin. Öyle ibadeti öyle yüce mertebeye ulaştırsın ki onda bir saniye için dahi yabancı söz konusu olmasın. Dünya işleri arasında dahi onun kalbi Allah-u Teala'nın önünde eğilmiş olsun önünde. Onun için Allah-u Teala dedi ki böyle bir durumu yaratmak kolay değil, çok zordur bu. Ve bu yol Allah-u Teala'nın lütfu olmadan bu insana nasip olmaz. Onun için onun yardımını isteyiniz. Onun lütfunu elde etmek için onun önünde eğiliniz, çaba sarf ediniz. Ancak bu yardım size ancak o zaman nasip olacak ne zaman sizde aciz olursa, yakin olursa, kesin bilesiniz. Annahum mulâkû rabbihim. Biz Rabbimizle mülaki olacağız. Eğer böyle inanırsanız ancak o zaman sabır ve duanın hakkını veren olursunuz. Allah-u Teala'nın buyruklarına göre amel edenler olabiliriz. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in örneğini gözlerimizin önünde bulunduran olabiliriz. Hz. Resulullah'ın örneğini yalnız kendi faydamız için değil, aksine Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in aşkı ve sevgisinden dolayı benimseyenler oluruz. Kendisinin aşkını, aşk ateşini kendi göğüslerimizde yakarak kendisinin her ameline göre hareket etmeye çalışacağız. Ve asıl gerçek durum budur. Bir mümini mümin yapan asıl ve gerçek durum budur. Bu durum Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in örneğine göre hareket etmemize vesile olur. Allah-u Teala der ki her kim bunu yaparsa yuhbibkumullah.
Allah-u Teala sizi sevecek. Onun misdakı haline getirir. यही चीज है जो अल्लाह ताला की मोहब्बत में भी बढ़ाती है। Budur. Allah-u Teala'nın sevgisinde dahi insanı artırır. Ve bu sevgidir ki ennehum ileyhi raciun. हकीकी इदराक भी पैदा Onlar ona dönenler olacaktır. Onun idrakını dahi verdirir. करने वाला इंसान Allah-u Teala'nın rızasını elde etmeye çalışan insan इंसान फिर बन सकता है। अल्लाह ताला से bir ये दुआ करते हैं olabilir insan. Allah-u Teala şöyle dua ediyoruz. हम कुछ चीज नहीं हैं Biz bir şey değiliz. और तू ही है जो हमारी दुआओं को सुन ले Ve ancak sensin bizim dualarımızı kabul eden ve bize kibarlık veren. तो फिर Bizi bu duruma götür ya Rabbi. O zaman सब्र bize kibarlık ver ya Rabbi. कोशिश O zaman sabır ve salatın ta bağlı kalmamızın hakkını da vermeliyiz. Ona dahi çaba sarf अल्लाह ताला etmeliyiz. से ये भी अर्ज करते हैं कि इसमें अगर हमारे कहीं O zaman Allah-u Teala şunu dahi arz ediyoruz. Eğer bizim nefsimiz mani ise bizim dualarımızda yahut zahiri kibarlıkta ऐसा ना हो जाए o zaman bizi हमारी affet. आजिज़ी का एहसास Öyle हमारे olmasın नफ्स का धोखा हो ki bizim bu kibarlık hissi bizim nefsimizin aldanması olsun. Bizi haşeinler arasına sok. हमें उन Gerçek haşein, korkanlar, के साथ gerçek kibar insanlar, शुमार कर kibarlık gösterenler arasına bizi sok. Onlar arasında bizi say. Ki onlar hakkında senin sevgili Resulün sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Allah-u Teala onları 7. göğe kadar kaldırır. Bu aciz ve kibarlık neticesinde. किताब फरमाया इस पर Öyle hayat geçirmemizi bize nasip et ki senin Resulün sallallahu aleyhi ve sellem'in ve onun aşığı bizi nasıl जो हज़रत hangi yollarda yürümemizi nasip bizi istiyorlarsa o yollar üzerinde yürüyelim. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam cemaatinden ne beklediyse onu yerine getirmemizi bize nasip et. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın bir iktibasını okuyorum. Kendi cemaatine muhatap ederek bir yerde der ki bizim cemaatimiz सा गुनाह buna dikkat etmeli. किया हो Zerre kadar günah ne kadar küçük olsun eğer insan yaparsa yavaş yavaş insanı büyük günahlara da çeker. Yol birçok günah insanın zatında öyle इंसान gizli olur ki onlardan kurtulmak zor olur. İnsan नहीं शामते अमाल से aciz bir mahluktur. Kendi kötü işlerinden dolayı kendisini büyük zanneder. Kibir olur. सबसे छोटा ना समझे Bencillik olur. Allah-u Teala'nın yolunda bir insan hepsinden küçük zannetmezse kurtulamaz. भला हुआ हम नीच Kabir ne demiştir? हरकों की Kabir adlı bir evliya घर ऊंच के मिलता şiirini okuyor. यानी अल्लाह ताला का Biz शुक्र है küçük olduk, herkese selam ettik. Büyük olsaydık böyle makamı nasıl तो खुदा elde olamazdık. फख्र करते हैं Büyük ailede doğsaydık Allah-u Teala'yı elde edemezdik. शुक्र करते हैं फरमाया बस इंसान को चाहिए Kibar, kabir adlı ve veli şükür eder. Onun için insanın görevidir. Daima kendisine baksın ki ben nasıl bir hiç birisiyim. Benim varlığım nedir ki? अपने आप को देखेगा Her insan ne kadar yüce nesebi ne kadar yüce olursa olsun kendisine bakarsa किसी न किसी पहलू में यानी हर तरीके şu yahut bu şekilde आंखें रखता है her yolda तमाम कायनात से अपने आप को gözleri varsa नाकाबिल bütün kainattan daha इंसान जब तक एक गरीब और küçük बेकसूरिया के साथ sayacaktır. वो अखलाक न बरते Bir fakir ve bir yaşlı bir kadına ala göstermezse या बरतने चाहिए büyük bir zata gösterdiği yahut göstermek gerekli olan वो ve her हरगिज़ खुदा ताला की bakımdan kibirden kendisini kurtarmazsa öyle birisi Allah-u Teala'nın थोड़ी सी कमी पेशी से वो बदअखलाकी Allah-u Teala'ya yaklaşamaz. जल्ल शानहू Ne kadar güzel ahlak olursa zerre kadar hata ile kötü günah olabilir. Allah-u Teala kendi hayır için bir kapı açmıştır. O bir tektir. Yani dua. होता है तो वो Her kim ağlayarak bu kapıdan içeri girerse Allah-u Teala kendisine taharet ve temizlik verir. Ve kendi yüceliğinin üstünlüğü o kadar olur üzerinde ki o kötü hareketlerden
uzak durur. Ne gerek var ki insan Allah-u Teala inanmasına rağmen günahdan niye kurtulmuyor? Aslında bunda bir dinsizlik vardır. Allah-u Teala tam olarak inanmaz. Yoksa eğer bilseydi Allah vardır, hesabı alacak ve bir anda kendisini helak edebilir. O zaman nasıl kötülük yapabilir? Onun için hadis-i şerifte vardır. Hırsızlık yapmaz mümin oldukça ve zani zina edemez mümin olduğu müddetçe. Yani hırsızlık ve zani dahi iman durumunda olurlar. Ancak böyle bir durum söz konusu olur ki günah işleri kabul ederler. Kötülüklerden necat ancak o zaman insana nasip olur. Ne zaman böyle bir marifet söz konusu olur ki Allah-u Teala'nın gazabı helak eden bir ateş gibi düşer ve insanı yok eder, kül eder. O zaman Allah-u Teala'nın yüceliği kalbi üzerine müstevli olur ki kötü işler tamamen yok olur. Bu marifet olmalı ki Allah-u Teala'nın gazabı helak edendir. Ve bu marifet olursa o zaman Allah-u Teala'nın yüceliği doğarsa kalpte ki kalbi tamamen kendi eline geçirirse o zaman kötü işler ve kötü düşünceler düzelmeye başlar. Onlar yok olmaya başlarlar. Dedi ki necat marifet değildir. Marifeti ele geçirin. Marifet ile sevgi çoğalır. Onun için ilk olarak marifetin olması gereklidir. Sevgiyi çoğaltan iki şeydir. Güzellik ve ihsan. Eğer kim Allah-u Teala'nın güzelliğini ve ihsanını bilmiyorsa o nasıl onu sevecek? Allah-u Teala der ki وَلَا يَدْخُلُونَ الْجَنَّةَ hatta yelecel cemalu fi sammil khiyat. Kafirler cennete giremezler. Bir delik, bir deve iğneden geçmedikçe müfessirler zahiri manada alırlar bunu. Ancak ben diyorum ki necatı talep edenin Allah-u Teala'nın yolunda nefsinin devesini mücadelelerle öyle inceltmesi lazım ki o iğnenin deliğinden de geçsin. Nefs dünyanın lezzetlerinden ve şehvetlerinden dolayı şişkin ise o zamana kadar cennete giremez. Dünya lezzetlerine ölüm getirin ve Allah korkusuyla inceliniz. O zaman geçeceksiniz ve bu geçmek sizi cenneti götürecek ve uhrevi necatı size verdirecek. Allah-u Teala'ya dua ediyorum. Cemaat olarak cemaat ve her cemaatin üyesi aciz olsun ve kibarlığın bu mertebesine ulaşsın. Onların sabrı dahi gerçek olsun. Onların ibadetleri dahi gerçek ibadetler olsun. Ki Allah katında makbul olsunlar. Bu sabır ve duaların meyveleri gelecek cihanda değil bu dünyada dahi insana nasip olsun ki dünya dahi görsün onları. Bu cemaattir Hz. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın yarattığı. Bunlar Allah-u Teala'nın önünde acizane bir şekilde dururlar. Allah-u Teala'nın ibadetinin hakkını veriyorlar. Ve her Allah-u Teala'nın buyruğuna göre acizane bir şekilde amel edenlerdir bunlar. Yüce Allah'ın rızasını elde etmeye çalışandır bu cemaat. Sabır ve dua ile dünyada bir inkılap yaratandır bu cemaat. Zorluklar ve sıkıntılar anında dünya insanların önüne eğilmezler. Allah-u Teala'nın önüne eğilirler. O bütün kuvvetleri sahiptir. Düşmanı bütün hilelerine ve zahiri kuvvete rağmen onları yenilgiye uğratabilir. Bu manzarayı dünya bizim zatımızda görürse o zaman dünya şunu demeye mecbur olacaktır ki gerçek mümin bunlardır. Allah-u Teala ile olan alaka kayı görmek istiyorsanız bunlardır. Bunları görün.
Bunlarda Allah'ı görmeniz mümkün. Bunlardır ki Allah-u Teala'nın sevgisini elde ediyorlar. Bunlardır ki dünyayı Allah-u Teala ile mulaki olma yollarını gösterebilirler. Dua ediyorum Allah-u Teala aramızdan her birisi bu durumu elde eden olsun ve Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın da buyurduğu gibi aciz olarak Allah-u Teala'nın sevgisinde ilerleyen olsun her birimiz ki ahirevi necatı elde eden olsun. Pakistan cemaati oradaki durum nasıldır? Onlar için dahi dua edin. Allah-u Teala onların zorluklarını yok etsin. Onların imanlarını kuvvetli tutsun. Ve Allah-u Teala ile alaka kurmak konusunda Allah-u Teala onların alakalarını çoğaltsın. Pakistan'da yaşayan Ahmediler dahi imanları için ve yakinleri için özellikle çok dua etsinler. Allah-u Teala her birine kendisinin yakın Elhamdülillah nahmaduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.